pouvoir yo muri ceremony itavuye kuri twebwe yitwa illégale, yitwa illégitime, yitwa dictatorial. Rusa BAGIRISHYA turimo kuganira kunze kuganira cyane cyane kubijyanye na panafricanism ndetse na imperialism. Hirya no hino ku isi bari kwibaza ku hazaza ndetse n'amaherezo y'Abanyafghanistan nyuma yaho abatalibani bamaze gufata igihugu ndetse perezida wa Afghanistan agahunga, Amerika nayo ikaba yarakuye ingabo zayo muri Afghanistan. Wowe ubona gute? Avuga bati Amerika yarakosheje kuba yakuye ingabo, abandi batubundi yabyishe kare izijyanayo. Wowe ubibona gute? Yesi muri kibazo iki abatalibani n'Abafghanistan n'Abafghanistan ni igihugu cyabo, ni igihugu cyabo, bagomba kukijira uko bashaka n'icyabo. Ahubwo ikibazo Afghanistan ifite yagitewe na ziriya puissance si Amerika gusa. Sinzi ko mwibuka ko bigeze guhura n'Abarusiya. Abarusiya bashyigikiye Abafghanistan bari mu ishyaka ry'abakomuniste, barwana n'abamizirima. Ikikubwira ko bari abantu bari aba imperialiste nta icyo barwanira n'interi zabo batareba n'ibyo bemera. Ubundi Amerika ntikunda abamizirima, ariko ahise ijya gufasha abamizirima ngo batsinde abakomuniste. Bon, Amerika sinumva igituma iva à l'extrême, iva mu mpera z'isi ikajya kwintervena muri Afghanistan. Biriya bibazo byose bihari byatewe n'ingabo za Amerika. Uyu none igitangaje bamaze imyaka 20 kandi barwanyaga abataliba igihugu baragifashe. Rero nibareke bakijere uko bashaka. Uriya mu president wahunze ntabwo ari Afghanistan, yari Amerika buri. Amerika ari muhagazeho. None se ni gute igihugu cyahandi kiza kuguhagarara mu gihugu cyawe kigutuma urwana bene wanyu? Pour moi numva Taliban ifashe igihugu izakijera nk'igihugu cyabo nyine, ni igihugu cyabo. Simboni itangaza kirimo abatalibani n'Abafghanistan n'Abafghan. Simboni ikibazo kirimo, ahubwo ikibazo cyariho hari abahandi. Kubera de toute façon mu myaka 20 ukoze rusanse wasanga barisha abaturage bangana gute n'amabombe bateraga. Hari igihe uzabona ama video ureba abantu bacitse amaguru, abana bapfuye bangana gute. Babazi Abafghan bishwe n'ingabo za Amerika, uretse ko nazo zahaguye nazo zitari nkeya, ahubwo wasanga ari crime bakoze, ari ni crime. Donc Amerika c'est un état criminel. Afghanistan ifaniki na Amerika ku buryo bajya kwirwanya. Amerika kuva yaje ariko yishe abantu benshi mu mutwe wa Al-Qaeda barimo na kizigenza wabo Osama bin Laden, ndetse bashinja Abanyafghanistan ko aribo bakoze abatalibani bya bitero byo kuri World Trade Center muri Amerika. Hano kavuga bati Amerika yabonaga ko wenda imaze kwihimura isubira kwa nabaje bavuga yuko yagiye kwiba peteroli. Ariyo Al-Qaeda cyane ari El Shabab cyane ari bari abita abateroriste barimwa nande. Ubu muteroriste kubera iki? Barimwa nande ko arimwa na imperialiste. Yinize kubona ka video muri Afghanistan, abantu bishe umuryango myinshi cyane, habakana k'imyaka 9 kashoboye kwishapa kava munsi y'amazu yasenyutse. Abajonetse bakabaza karabereka ati dore ababyeyi banje bari hariya, abandi bene bacu bari hariya, bose bashize n'igihe sigaye yenyine. Ati kandi ubu ninkura nkihimura bazagita umuteroriste. C'est ça. Terrorisme iremwa nande? Kiremwa na imperialiste. Kwibwira ko terrorisme yavuka gutyo gusa. Nigeze kubona, ushobora kuba nari kubwiye ngo ndakuvuga cyane, nigeze kubona procès witwa Carlos bitaga umuteroriste. C'est vrai yaratigaga indege zikagwa, ariko azize iki? Aziza bene wabo bariko baricwa n'Abayahudi muri Palestine n'ahandi henshi. Sinibuka n'ubwoko bwe. Bamubaza ari mukurana baramubaza ariko Carlos ati tubwize ukuri franchement
wishe abantu bangahe abivuga aseka amwenyura ati no 540 seulement urumva 540 seulement abantu 540 gusa ati sawa ni bake ati nimumbarize Israel aba Palestine maze kwica nimumbarize none abanjye murasa abo mvuga murasanga ari ubusa c'est ça le terrorisme iremwa nuri do umuteroriste abafite imbaraga nkeya ntashobora kwataka leta rusange arakora uko ashoboye kose yice uwabonye kugira ngo yerekane ya leta yuko atishimiye ibyo bakora. Nicyo tumubona bari abo Etat Islamique bafataga abantu nko muri Iraq bakabaca imitwe kuri video kugira ngo abantu bayibone, bakabaca imitwe gutya kwari kugira ngo berekane ni mécontentement. Donc yari kaida kubera ikitera Amerika gusa, yari kaida kubera ikitera abazungu bari nko muri Mali, Abafaransa bari no kubera iki. To mujye mureba neza hari ibintu byose. Donc bari abantu consequence ibintu baremye bakoze iyo bagize ingaruka kubera ari bo bafite imbaraga, kubera ari bo mwumva bumva yuko bo ari aba innocent, ari abantu beza cyane, umubi aruriye. Kuko reka ngurugero ibyo bita etat criminel cyane, warumva bavuga ko Amerika n'ibiteye igihugu ikagisenya nka Iraq cyane nka Afghanistan cyane nka Vietnam, warumva bayita etat criminel. Israel nifashe ama territoire ya Liban ikayanikisa ikabombarida aba Palestiniens n'abana batoya cyane, warumva bayifatira ibihano na rimwe. Hariho abantu batemerewe kwica, harimo n'ababyemerewe. Ibyo rero byirumvikana biri difficile à supporter. Iyo uri victime biri difficile à supporter. Yego. Nizo urugero sinzi niba ari we cyanya ari muri Primo. Aba France muri Charlie Hebdo bigeze ku karikatira kugira karikature ya Mahome nabi. Charlie Hebdo. Aba mizirima barabara baragenda bahica baterayo bombe explose bica abantu 14. Ibihugu byose byinshi byo muri Afrika byagiye guhapore aba France. Harimo n'umuperezida muri Afrika warize. Aba France 14 bapfuye baruta miliyoni zindi zipfa muri Afrika cyangwa zipfa handi. Ukibaza harimo abantu bafite ubuzima bufite agaciro gusumba bw'abandi, c'est ça. Nicyo imperialisme ivuga. Muri Afrika ashobora kwicwa nka miliyoni 2 ntagire umuntu uvuga ngo bapfuye. Warayibonye none se 14 b'Abafaransa bapfuye, igikuba cyacitse, miliyoni irenga y'Abanyarwanda yapfuye, ubavuze ninde? Nukuvuga ko abantu 14 muri France baruta miliyoni 12 zo mu Rwanda cyangwa zahandi muri Afrika, sivuga mu Rwanda gusa. Rero biriya ntimukabigenderaho cyane kuvuga ngo terrorisme. Uzarebe terrorisme wibasira nta bantu bayimereye nabi babiciye abantu babo. Nk'ubu umuntu wo muri Afghanistan agiye kwihorera mu bwonko mu terroriste, abo ni abantu babo bashize ama indege zibombarda igihugu cya buri munsi. Kamera tujye tureba natwe biragoye kugira ngo umuntu abyumve. Reka tugere kuri operation y'ubundi y'umuntu witwa Ikihebe muri 2008. Nelson Mandela yitwa Ikihebe, yarasiwe ku rutonde rw'igihebe bikomeye na Amerika. Nta gikorwa kindi yakoze gihambaye nyuma, ariko UN nayo Amerika ifitemo ukuboko gukomeye yashyize Nelson Mandela ku rutonde rw'abantu babaye intwari ku rwego rw'isi. Ubundi izi kugira ngo Ikihebe ube mu terroriste twabisobanura gute? Oya nabigusobanuriye. Kugira ngo Ikihebe ni gukora ikintu imperialism idashaka, nuko uba contre y'amakosa imperialism yakoze, y'akarengane imperialism yakoze, plutôt imperialism. Ko imperialism irarengera inyungu zabo, barabivuga n'umusoma Afrique victime uzayibona. Aravuga ati pouvoir yo muri ceremony itavuye kuri twebwe, yitwa illégale, yitwa illégitime, yitwa dictatorial. Itavuye kuri twebwe pouvoir yose atari twe twayishyizeho nuko yitwa. Ariko pouvoir twashyizeho
nta na rimwe iba illegale, naho yakometa de crime contre l'humanité nta kibazo, pourvu ko intérêt zacu ziba sauvegarde. Ibyo sije nabyanditse muri shate yawe. None se muracyabaza iki niba umuntu yitwa ikihebe kubera yabangamiye inyungu zabo? Nelson Mandela yitwaga ikihebe kubera yarwanyaga apartheid, kandi apartheid ntugire ngo ari yabongeza muri Afrika du Sud gusa, yari ya imperialiste yose. Kubera sinzi ko mubizi, uzayibona muri Africa Victim baravuga bati ntabwo arme yo muri pays du tiers monde igomba gutsinda iyacu, tugomba kwishyira hamwe tukayirwanya kugira ngo supremacy yacu igaragare. Ku buryo naguhaye urugero, y'igihugu cyabatsinze bakora uko bashoboye bakagitera ibibazo kugira ngo ntihazagire n'ikindi kikigana. Nk'ubu Haiti par exemple, ziriya tremblement za Haiti, je suis sûr ko atari naturel, n'iya miyaga byose nzabigusobanura urebe ukuntu babikora. Donc kuva yatsinda Napoleon bafashe gahunda yo kuyambeta ntizagera amahoro n'umunsi n'umwe. Nk'ubu Haiti iri mu bihugu bikennye, kandi Haiti ni ikize cyane, yitwaga joyau des Antilles, yitwaga perle des Antilles, yari itunze Ubufaransa muri colonisation. Ariko kuva yatsinda Napoleon Versailles muri 1803, le 18 novembre 1803, Haiti ntiragira amahoro na rimwe. Babanje bayica amafaranga miliyari 21 z'amadolari, ekivara miliyari 21 z'amadolari, kugira ngo bendamunize aba esclavagiste, abantu bari bafite abacakara, ngo amaplantation yabo yahombye. Ayo maplantation yaterwaga n'abirabura, imirimo yose yakorwaga n'abirabura babacakara badahembwa, ngo bahombye babishyure ayo mafaranga. Ayo mafaranga nta numwe yigeze ayevarirwa ngo arebe ko ari nayo. Bagize amafaranga bashaka bo nyine kugira ngo ekonomi ya kiriya gihugu igwe hasi. Baravuga ati igihugu cyagira gutya bakabona giteye imbere, atabandi bakigana. C'est ça. Buri uzayibona na Ethiopia. Na Ethiopia biragoye kugira ngo izagira amahoro. Uko ravuga ati Ethiopia nk'ubu yari imaze kuzamuka muri ekonomi cyane ku buryo yashobora no kuzaca kuri Nigeria. Ariko ati Ethiopia izamutse bazagira ngo no kwitakolonijwe. Ese kuriya kuntu yatsinze abataliyani ntabwo byashimije abazungu, ntabwo byashimije aba imperialiste. Donc rero terrorisme, méfiez-vous, ibyo bakuvuga ngo terrorisme. None se bako ntabwo bita aba terroriste, bica abantu bangana iki? Kutarita Amerika terroriste. Mu bantu bagiye gushaka baba terroriste bakabica harimo na Muammar Gaddafi. Yego, ni umuterroriste gute? Reba Muammar Gaddafi nawe yitwaga umudictateur. Ubu ngubu nuko mutashaka kubyumva, nk'ubu ngubu umuntu wigeze kugera muri Libya kuri Gaddafi, uyu munsi agiye muri Libya wagira ngo ni ibihugu bibiri bitandukanye. Noneho umbwire uyu munsi uhari siwe mu dictateur? Ntabwo yitwa mu dictateur kubera nakubwiye muri article yabo, kuko no bamushyizeho. Ariko Gaddafi afata pouvoir, yimye petroli Abanyamerika n'Abongereza bayivomaga, donc ayikoresha guteza imbere abanyagihugu. Icyo deja ni icyaha kuri bo. Yirukana base militaire zabo zari zihari, icyo deja ni icyaha kuri bo. Abaye terroriste kubera yirukanye base militaire zabo zari muri Libya zihakora iki? Azamura Libya, umuturage wa Libya yarabayeho neza cyane gusumba n'abiburayi. Umwana yigaga atishyura ishuri, umuntu yarivuzaga, naho wajya kwiga hanze, naho wajya kubagwa hanze ni leta yishyuraga byose. Umwana yaravukaga bakamubakira inzu, nta muri Libya utagiraga inzu. Bakwandikishaga muri état civil, ako kanya leta igahita yubaka inzu uzabamo ukuze. Umushomeri yahembwaga $5,000. Essence yagurwaga litiro 0,08 y'amanyarwanda. Umbwire uwo muntu yari umuterroriste gute? Yari umudictateur gute?
barabivuga gutyo muri propaganda, harimo n'abanyafrika babyemera kubera umva propaganda. Aba impresa bafite strategy yo kugira propaganda, umuntu badashaka bakamuvuga nabi, bakamugereka bibi byose bishoboka, uwabumviye wakoze ibyo bashaka bakamugira umumarayika. Kadafi bamuvuze nabi cyane, harimo abantu babyemeye banamubeshye ibindi byinshi bagiye bamubeshyera, kandi ibyo nibisanzwe. Mwari mukwiye kubimenya ko babikora si kuri Kadafi wenyine, barabikora kuri benshi. Umuntu babuze icyo bavuga ni Sankara, kubera Petero atwaye imyaka mike ariko babuze icyo bamuvuga, babuze ibyo bamugerekaho bibi, bananiye kujustifia n'icyatumye yapfuye. Ariko Kadafi kuko n'ibyo Sankara yazize sinzi kubyibuka, yakiriye Kadafi yaramusuye aramwakira, ubundi ntabwo yagomba kumwakira. Hanyuma Sankara asura Fidel Castro wa Cuba, ajya ni Moscow. Mu byo Sankara yazize nibyo. Fidel Castro azi ko bashatse kumwica kuva kera, sinzi ko nabikubwiye. Bashatse kumwica arabananira, bagize amatentative 638. Rigani wenyine muri manda ze yamaze nuba rimwe cyangwa ibiri simbizi, amatentative 181 yo kwica Fidel Castro. Hanyuma mwari mwamwita umuteroriste, mwari mwita Amerika teroriste. Donc teroriste ni mwebwe. Ijambo teroriste ni imperialiste yariremye, niwe yabaremye, niwe yabashyizeho. Yes, niwe yabashyizeho ko ibikorwa byayo. Dusubiye muri Afghanistan, urabona amaherezo ya biriya bintu ayahe? Abaturage barahunga bava muri Kabul, ingabo za Amerika zagiye. Ese Afghanistan yaba ari bwigana heza? Ufite ko ingabo za Amerika zavuye, igihugu kiragana heza. Bariya abantu n'abavandimwe, abanyamerika si abavandimwe babo. Bariya abantu guhunga ni c'est tout à fait normal. Amasasa ariko aravuga urahunga, isasu ryica ntabwo ryico, iyo riko riragenda rico uri guhe wese. Ariko bazagaruka, abataliban baziruganiza igihugu, bariya abantu bazagaruka. Ni bene wabo ntabwo bangana. Bariya abanyamerika nibo ushobora kwibaza icyo bakoraga hari. Donc murumva yuko ko abanyamerika bavuye ikibazo kivutse. None se abanyamerika bazaba mu bihugu byo kwisi hose? Neza mbona perezida ucyuye igihe muri Amerika Donald Trump harimo avuga ati Joe Biden urananiwe, igikorwa cya mbere ukoze cyo gukura ingabo muri Afghanistan bigaragara ko wahisemo nabi. Yabibaga mu nyungu z'Abanyafghanistan cyangwa za Amerika? Amerika ntishobora kuvugira mu nyungu z'abandi n'umunsi n'umwe. Imperialiste bo barabivuga muri nze zabo, ni inyungu za Amerika. None se wahize ngo bari abanyamerika bari ko barwa muri Afghanistan ku nyungu z'Abafghan? Ibyo ngibyo ntabwo, ibyo ngibyo ni ibintu wari wese ashobora kumva. Buriya kuva Obama yiyamamaza yari yavuze ko azakura ingabo muri Afghanistan. Avuga ko azafunga ya prison y'Abagwatanamo. Bugiye mu maza mu buryo bamutoreye birimo. Agiye kurahira ngo bamwimike, yarabanje ajya muri Sena asinyira ko ibyo yavuze ko ari bibiri, gukura abasirikare muri Afghan, gufunga Guantanamo atazabikora. Iyo Guantanamo aba prisonniers barimo 75% n'Abanyafrika na quelques asiatiques. Abantu barepresenta 20% ba population ya Amerika, 75% bari Guantanamo. Ni prison mbi cyane. Obama yaravuze ko azayifunga, ntawe yafunze. Yaravuze ko azakura abasirikare muri Afghanistan, ntabyo yakoze. Urumva rero umuntu nka Trump kuvuga ibyo ntibitangaje. Trump nakubwiye Trump uko ateye, na ubu harimo n'Abanyamerika bamushyigikiye bameze gutyo. Ariko kubakurayo Joe Biden si ukubakurayo kubera impuhwe yagiriye Afghanistan, byari byabananiye. Imyaka 20 kandi badepasanga amafaranga atari makeya. Donc amafaranga atari make yubaza miliyoni y'amadolari hagiye ni menshi. Yari byabona aratumwanya we, bimeze nka Vietnam. Nase Vietnam amaze imyaka ingahe? Si 25. Bakavuye badatsinze naho nyine. Donc byabananiye tout simplement, nta kindi.
kandi noneho hari ubundi Amerika kenshi igiye kujya ahantu bagira coalition bakajyana n'abandi nka kuriya bajyaga muri Iraq ubwa mbere bagera ibihugu 30 na ubu rero hari ukuntu Burayi butangiye kutabyitaho ibyabo kubera OTAN bahuriyemo haraho itagomba kujya noneho ugasanga Amerika ikoresheje OTAN ahantu hatari mu inshingano zayo kandi mu minsi ishize urabyibuka yuko Amerika kuri Trump yashakuje cyane ngo ibihugu by'Uburayi bizamure cotisation ya OTAN yuko Amerika nitangamo menshi kavuga iti Amerika nitanga menshi namwe ni muzamure aya naya abo yabibwiye ntabwo bazamuriye harimo n'Ubudage bazamuye urumva rero uyu mu president wa Amerika bakuyeyo ntabwo ari impuhwe yagiriye Afghanistan yagiriye impuhwe ekonomi yabo yagiriye impuhwe ekonomi ya Amerika inyungu za Amerika kuko yabonaga ntacyo ariko arakurayo